ましておめでとうございます。今年もこの YouTube チャンネルをどうぞよろしくお願いします。改めまして玲子です。いつも動画をご覧くださり本当にありがとうございます。そして、チャンネル登録をしてくださった皆さん本当にありがとうございます。2021年、これまでお届けしてきましたバレエワードシリーズなんですけれども、少し趣向を変えてお届けしたいなと思っています。これからは今まで通り日本語でバレエワードをご紹介していくのと同時に、英語でそのバレエ用語をどう発音するのかっていうのもご紹介していきたいなと思います。と言いますのも、私の経験で海外、英語圏なんですけれども、そちらでバレエのクラスですとかダンスクラスとリハーサル、向こうで活動している時に英語でのバレエ用語の発音がわからない、聞くことはできました。世界共通語なので意外と聞くことはできたんですけれども、自分がいざ教えなきゃいけない、何かを伝えなきゃいけないってなった時に、あ、分かってないなって思ったんですね。私が経験をしてきた中で何かお役に立てることで、私がこれ欲しかったな、こういう動画があったらいいなって思ったような動画ができたらいいなと思って撮ってみます。これから海外にバレエ留学しようと思っている方ですとか、ダンス留学もしくはダンサーとして海外英語圏で活動を考えている方に向けて、何か私の経験をシェアできたらいいなと思っています。もちろんダンスされてない方でも、バレエ用語日本語ではこう聞こえるけど、英語ではこう聞こえるんだなっていうような形で楽しんでいただけたらとても嬉しく思います。Hi! Happy New Year everybody! Hope you have a wonderful year, and this year 2021 brings you full of joy, happiness and success. All the best to you. Have a great year. I just want to speak a little bit in English. I've been sharing my Ballet Wars series so far, and from this year, from this new year, I want to share that in Japanese with the English accent. The reason why I want to do that is that from my experience in abroad, when I was studying abroad, I was not so sure how to pronounce that those words, ballet words ballet words with the English accent. So I just want to give it a try to make this kind of video. So hope you guys are going to watch my channel, my Ballet Wars series, and stay tuned, and hope to see you in the next video. Bye!1本目のバレエワードシリーズ、今日のバレエワードはルルベです。ルルベは背中から引き上げてかかとを持ち上げてつま先立ちになります。常に内ももを離さないでゆっくりとかかとを下ろします。こちらはプリエからルルベの形に。連続で行います。ルルベ。ララベイ。